Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi syarrafal anam wa sahibil maqamil a'la wa kamala su'uda bi akrami mauludin hawa syarafan wa fadla. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullah wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Faqala Allahu ta'ala fi ayatil ukhra, "Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli." Sadaqallahu maulanal azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wa syakirina walhamdulillahi rabbil alamin. Salam kemuliaan, salam kehormatan kapado guru-guru kito, salaku alim ulama, imam khatib bila maulana, basarato angku-angku niniak mamak, nan bapucuak sabana bulek, baurek sabana tunggang, di anjuang tinggi, di amba gadang. Sandi andiko di dalam kampuang, tampuak jo tangkai di dalam nagari. Nan baumpamo kayu gadang di tangah koto, ureknyo tampek baselo, batangnyo tampek basanda, daunnyo nan rindang tampek bataduah di kalo hujan, tampek banauang di kalo kapanesan. Sataruihnyo salam kemuliaan, salam kehormatan kapado ibu-ibu salaku bundo kanduang. Limpapeh rumah nan gadang, sumarak koto di dalam kampuang, hiasan di dalam nagari, iduik tampek banaza, mati tampek bakaua, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Sataruihnyo salam kemuliaan, dak bisa ambo sebutkan satu persatu, ibu bapak, pokoknyo kapado urang cadiak pandai, tahu nan di angin nan baseru, tahu nan di ombak nan basabuang, tahu di dahan nan ka maimpo atau purantiang nan ka mancucuak, tahu di kato nan basilang, tahu di bayang kato sampai sarato eriang dengan gendeang. Balun bakilek alah bakalam, bulalah sangko 30, alun diliek alah tamakan, raso lah mantap di dalam tubuah. Sataruihnyo salam kemuliaan kapado remaja dan remaji, pemuda dan pemudi, harapan bangsa dan agama. Setelah itu, pokoknyo yang ambo hormati, kito yang hadirlah pado kini malam, yang di tanai lantai, yang di lingkuang dindiang, yang di sungkuik atok, mulai dari nan tumbuah gigi sampai nan indak tumbuah gigi dihormati. Yo, Mak? A nan iyo. Marilah sejenak kito berserah diri, bersyukur kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mano Allah Subhanahu wa Ta'ala telah memberi kito nikmat sehat, nikmat keimanan, nikmat kesempatan. Barakaik nikmat tersebut, mangkolah dapek kito berkumpul di rumah gadang ko dalam rangka memperingati Maulid Nabi. Kan iyo model tu? Nama yang bakaki lah dapek kakinyo langkahan ka tampek majelis ilmu ko. Nama yang batangan lah dapek tangannyo lenggangan untuak manuju keredaan Allah ko. Dan tak lain dan tak bukan nanti maharok, yaitunyo syafaat atau pertolongan Rasulullah di hari kiamat. Mudah-mudahan ibu jo bapak yang hadir pado kini malam, handaknyo selaku hamba yang dhaif, selaku hamba yang lemah, selaku kini ko budak Tuhan, menghambakan diri kito kapado Allah, usahokan kito selalu bersyukur kapado Allah dengan mengucapkan kalimah hamdalah, alhamdulillahirabbil, alhamdulillahirabbil, alhamdulillahirabbil. Segala puji bagi Allah, Tuhan semesta alam. Ha, jadi makna syukur ko, kalau guru-guru kito maibaraikan, Pak, simpang ampek suko mananti, padang tujuah mako pinaga. Ubek lakek panyakik pai, jan sampai lupo jo tukang tawa. Ako lah sehat panyakiknyo, Pak, nan suhu ndak nyo caliak-caliak doh lai. Nyo mentang lah sehat panyakik awak, nan suhu tetap dicaliak. Sakali-sakali diantaan juo roti ka inyo. Bakecek urang Padang Pariaman, sakali-sakali diantaan juo roti ka aia. Dia tantu dak ka aia ko, ko? Ah, ka inyo. Sakali-sakali diantaan juo kini ko makanan-makanan yang lamak kabake inyo. Ako urang nan dikatokan dapek dinyo makna syukur. Ako nan dikatokan dengan makna syukur, guru-guru kito maibaraikkan. Salawat dan salam marilah samo-samo kito ucapkan kapado Nabi awak, As-Sayyid Al-Habib Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hasyim, Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ai bin Ghalib bin Fihir bin Malik bin Nazar bin Kinanah bin Khuzaimah bin Mudrikah bin Ilyas bin Mudar bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan. Bara banyaknyo tu, Mak? Hah? Bara nan tuanku baco sabanta ko banyak, eh? Oh, ndak ado baetong dah. Baa ko ndak ado baetong, etong nah. Anggo lah kajang ungku di muko, awak mangamek aja. Ah, ya. Oh, ndak dapek kini ko di ambo banyak doh tuanku. Tu baanyo, pokok e banyak. Labiah daripado 20 ah. Ha, kan banyak tu dah. Ha, ko silsilah Nabi Muhammad, amak jo apak tapaliaro sampai ka Nabi Adam. Siapa orang yang mengamalkan silsilah Nabi Muhammad ko, tigo kali pagi dan tigo kali sore, mako inyo akan mendapatkan keturunan yang soleh dan solehah. Lai namuah amak jo apak dapek anak nan lai patuah ka Tuhan? Lai amuah awak dapek anak nan lai rajin mangaji? Lai amuah awak dapek anak kini ko nan suko main chip? Oh, galak, eh. Tantu di amak chip gaya. Lai katuju dek awak kini ko dapek anak nan suko palawan ka makin awak? Kan indak doh, ndak? Awak berharap andaknyo kini ko dapek anak yang soleh dan solehah. Baa caronyo tu, tuanku? Caronyo amalkan nan ambo baco sabanta ko. Kok iyo ka baranak juo awak sakali lai, ah, baco-baco ko. Awak pengen lo dapek nan takah tu, tuanku. Baa caro e tu? Caro e ambo tunjuakan deh. Supayo dapek lo dek awak silsilah Nabi Muhammad tu, saraik e masuak ka pondok pesantren. Lai amuah amak jo apak masuak ka pondok pesantren? Oh, baa caro e awak ka masuak ka pondok pesantren, tuanku, umua awak lah lanjut? Kami nan tibo ko, tuanku, urang nan lah mati-mati pajak je ko nye. Urang nan lah disendiang-sendiang malaikat mauik je nan datang ko nye, tuanku. Kan iyo dak? Jan cemas bana awak. Ado lo kini ko pondok-pondok pesantren yang manarimo urang yang lah lanjut usia. Pi saraik e ado lo ciek lai. A saraik e tu tuangku, saraik e gigi harus cukuik. Nah, ma nan indak cukuik gigi e, mohon maaf dulu sebesar-besarnya. Pi ado lo urang di sinan ah tu basobok di ambo ah, di kampuang jauah tu ah. Aminyo pi tuka gigi dulu ka rumah buk bidan. Ah, ni kecek buk bidan, li ado gigi tu buk bidan, gigi a tu, awak nan ndak ka makai gigi baru ibuk bidan. Ah, dilakekannyo di buk bidan gigi ko tadi, gigi anduang ko, ditukannyo jo gigi nan baru. Anyo bae tampek tuangku ko baliak. Tuangku, lah awak pakai gigi tuangku, lah cukuik gigi awak. A nan kecek tuangku ko, li gigi urang nan amak pakai ko. A nan kecek amak ko tadi, nan kecek ibuk bidan, ndak gigi urang doh tuangku. Tu gigi a nyo, gigi kabau tuangku, kecek. Ah, gigi kabau nan dipakai. Ah, nan pokok kini ko bagigi, kecek. Ah, ya. Ah, tu, ndak bisa awak masuak pondok pesantren lai amak jo apak ko mah anak awak. Ndak bisa anak awak ko mah cucu awak. Kan iyo ndak? Ah, tu deh, kalau nan ma nan ndak dapek kayak ini, oh, silsilah Nabi Muhammad tu, basalawaik jo dulu kito sakali surang basamo-samo maambiak barakaik atau kini ko mudah-mudahan berkah acara kito pado kini malam. Nan ma nan indak dapek ngarik-ngarikan sajo muncuang awak, kan takah-takah dapek lo bunyi tu. Nyo nan ndak buliah ungku lah kajang basalawaik, awak mangamek je. Ah, tu deh, ndak buliah. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi. Wa kulli hidi bi ahlil bad. Wa kulli hidi lillah bi ahlil bad. Lai dapek ujuangnyo? Lai. Ha, tu nan paralu. Ndak nak dapek ujuangnyo, ndak dapek dawak pangkanyo, kan alah tu ujuangnyo dapek. Nyo kalau awak lah agak baumua ko, kadang mapa tu lah agak payah mak nak. Di apa ujuang, ah, ilang pangka. Di apa pangka, ilang ujuang. Di apa ujuang, di apa pangka, ah, di tangah-tangahnyo pulo ndak takana lai. Ah, ko nasib. Kan iyo ndak? Ko dapek jan baa ciek mak. Ah, iyo baa ka mangeceknyo, sabab katajaman utak awak mapa tu batehnyo umua 28 taun. Kalau lah labiah umua amak 28 taun, ah, tu lah agak susah mapa tu. Dapek-dapek juo, tapi ndak amuah dapek sabanta tu doh. Kadang dapek amuah agak 4 bulan, amuah kini ko dapek nyo agak 3 bulan, kan iyo ndak? Umua amak jo apak di siko lah ado nan baumua 28 taun ko. Walun lai. Berarti muda-muda aja sarolahnyo, kan, ndak? Ado baa tu dah tu. Ko nan muda-muda yang anu ko, yang lai sehat-sehat. Ko lah lanjut no umua awak tapi di sehat. Kan baa nah tu ndak? Ah, tu nan paralu, sehat tu nan paralu. Jadi, kegunaan salawat kapado Nabi Muhammad tu, ibu jo bapak, sangaik gadang. Di dalam kitab Mukhtarul Hadis, hadis-hadis pilihan, sudah dijelaskan di dalam kitab tersebut. Siapa orang yang mengerjakan salawat kepada Nabi Muhammad, mako 30 nan ka inyo tarimo amak jo apak. Ciek Nabi diagiah dek awak, 30 nan ka kito tarimo. Ma nan partamo tu, tuanku? Nan partamo, sallallahu alaihi biha asyara salawat. Allah baleh ka make awak salawat sabanyak 10 kali. Yang kaduo, wa hutta anhu asyara sayyiat. Allah gugurkan dosa-dosa awak. Lai ado kito punyo doso pado kini malam ko, ibu bapak? Oh, lai, alhamdulillah. Ah, tu gunonyo kito basalawaik. Yang katigo, wa rufi'a lahu asyara darajat. Allah angkek darajat awak ka makam yang tertinggi nanti. Di ma makam yang tertinggi itu nanti tu, tuanku? Yaitunyo makam Iliyin. Jadi, di langik nan katujuah tu ado makamnyo makam Iliyin, mako bergembiralah nanti roh awak berpulang kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ibu jo bapak, sasuai janji nan dibuek, padang nan kito ukua, pado kini malam, tapeknyo kini ko hari Sabtu malam Minggu, kan yo ndak? Ah, di bulan Rabiul Awal, kito memperingati Maulidur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ko sabananyo pado kini malam ko, ibu bapak ko, jadwal kini ko, jadwal tasasak namonyo, Mak, nah. Jadwal tasasak namonyo, Bu. Bako tasasak, ah, kini ko capek-capek jo kini ko urang mancari guru. Biasonyo urang mancari guru untuak Maulid Nabi tu sabulan ka Maulid Nabi nyo cari guru, atau 15 hari ka maadokan acara nyo cari guru. Kalau kini ko sangat luar biasa. Bako sangat luar biasa, eh? Beko malam kito ka Maulid Nabi, ah, sabanta tu kito cari guru. Ah, tu mah alhamdulillah, lai kosong lo jadwal ambo pado kini malam. Ah, bisa ambo memenuhi undangan ibu bapak yang barado di Paninggahan Koto Baru, bah. Kan iyo ndak? Ah, ditelponnyo ambo tadi di, yaitunyo di senior, lai bisa kini ko tuanku maisi acara Maulidur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Koto Baru Paninggahan. Salamo iduang ditampuah angok, samanjak pusek mulai bakarek, mungkin sakali ko ambo nan kamari ko baru, Bu. Tapi kalau ka daerah Kabupaten Solok lah sabanyak a yang ambo jajak untuak mangaji ko. Baiak kini ko di Singkarak maupun di Koto Sani, daerah Solok lah, Bun, Aripan Ateh, Aripan Bawah. Nah, kalau ka Malalo ko, ka Guguak Malalo lah pernah, tetapi nan kamari, yang kamari ko mungkin sakali ko baru. Kok ado amak jo apak beko batanyo-tanyo sabalun kini ko pengajian bataruihan, ancak lah ambo salam perkenalan dulu agak saketek ndak? Tu beko batanyo-tanyo lo awak beko tibo di lua, ane kecek kawan ka makai awak, "Bu, Uni, iyo, sia penceramah Maulid Nabi di rumah gadang tadi tu, Ni?" Antah ndak tantu dek awak doh. Pokoknyo ungku tu, ustad tu, buya tu, kuruih se bantuaknyo. Sudah kuruih kini ko itam lo. Sudah itam kini ko matonyo sipik lo. Sudah matonyo sipik tapi manih lo. Nah. Ah, tu rancaknyo kalau itam ko, amak jo apak itam manih ko, abih itam e tingga manih e. Pi jan sampai abih lo kini ko manih e. Kalau abih manih tu tingga itam e lah, eh. Ah, tu rancaknyo awak kalau mangana iduik ka mati, dunia ka baakhirat, ko lai tantu dek awak kini ko mangaji, lai tantu dek awak kini ko ka agamo, lai tantu dek awak kini ko baribadah solat, mangko awak ko itam bana kulik awak, itamnyo ndak itam bakabuik doh, Mak. Itam e tu itam bacahayo itam e tu. Itam tu bacahayo ko. Agak kamek itam e tu, agak manih. Kan iyo ndak? Kalau urang ndak tamuah kini ko sabagai alah, ka agamo ndak amuah, ka surau ndak amuah, mangaji ndak amuah, sumbayang ndak amuah, kok itam na kulik e, Pak? Itam e itam bakabuik. Tu bedanyo tu nyo tu. Caliaklah yang mak kini ko, nan barado kini ko, jo apak, bara gagah-gagah, bara manis-manisnyo awak, ndak? Ah, bara lah sangat luar biasanyo ko, ha. Tu baa nyo awak lai, nan hadir wirid pengajian tu kini urang nan lah ka mati-mati bisuak je nan banyaknyo. Cubolah adakan kini ko orgen tunggal, orgen tunggul, orgen tunggil. Ah, pasti banyak nan datang tu. Ah, tapanuah tanah lapang dek tu. Kan iyo ndak? Tetapi kini ko dek urang ka agamo ko iyo manangah, nyo mandak risiko sajo doh. Di kampuang urang sabalah tu iyo juo takah tu. Jadi ndak siko sajo doh. Baa kok sampai takah tu kecek Tuangku, sabab kito lah di lua kurun Nabi Muhammad. Sabab kurun Nabi Muhammad tu 1400 Hijriah, kini lah 1447 Hijriah, lah labiah 47 tahun kito di lua kurun Nabi Muhammad. Tu mangko amba je urang baagamo ko nyo, Mak. Kok baguru kini ko iyo bana, umpamo ndak baguru je urang doh. Kan iyo tu? Ah, jadi beko kito sambuang tu, jadi perkenalkan saketek dulu di ma lah sosok jarami Tuangku, eh. Di ma lah sosok jarami Ustad ko, yaitunyo namo ambo diagiah urang tuo ambo adolah Rahmat Daniel. Panggilan Daniel, tempat tanggal lahir, tampek lahia ambo Padang Panjang, nah, kampuang ambo Nagari Singgalang, Kecamatan Sapuluah Koto, Kabupaten Tanah Datar. Ah, tu yaitunyo kampuang ambo. Alhamdulillah, tamat SD, sudah SD lanjut SMP, setelah SMP lanjut ka Pondok Pesantren Nurul Yakin Sadaniyah, Pasir Putih, Simbuling, pimpinan Abuya Jali Sadana, Ungku Sinaro Mangkuto, SH. Di Lubuak Aluang tampek e tu. Di situ tu ambo tamat, yaitunyo mangaji partamo dulu mamondok. Dek untuang ndak sampai manjadi tuangku di sinan, tapi tuangku sakarek lai. Lai tantu di amak jo apak tuangku sakarek ko. Bara sakarek ko tu tuangku, sakarek ko sakuduang sakarek namonyo tu. Lah katam dek awak tu kini ko, lah bisa awak kini ko basamo-samo mangaji tafsir Jalalain, lah bisa awak mangkatamkan basamo-samo kini ko. Ah, lah diangkek kini ko tuangku sakarek namonyo. Babaliak lo kambiang tu, Mak. Dek untuang ndak sampai manjadi tuangku ciek di sinan, lanjut ambo ka pondok pesantren, yaitunyo Jamiatul Mukminin Sintoga, Nagari Sintuak, dakek Simpang Tigo Sintuak, pimpinan Abuya Azwar atau Ungku Sidi. Alhamdulillah, labiah nan kurang ambo mamondok di sinan 3 tahun, sapakaik Buya diagiahnyo ambo gelar, yaitunyo tuangku. Sapakaik lo kini ko mamak ambo atau datuak ambo di kampuang, diagiahnyo ambo gelar Labai Bagindo. Tapeknyo kini ko hari Senin tanggal 17 Juli 2023 kapatang tu, dahulu, yaitunyo langsung dihadiri oleh Bupati Padang Pariaman, sewaktu itu Bupati itunyo Suatribur, diresmikan gelar ambo, yaitunyo Tuangku Labai Bagindo. Sia gelar ambo tadi tu, Mak? Tuangku Labai Bagindo. Dek kalau lah sudah, beko dek pengajian ko tibo di lua, beko sia penceramah tadi tu, Bu, atau sia penceramah tadi tu, Ni, yaitunyo Tuangku Labai Bagindo. Ya, Mak? Kalahiran ambo 1999, tapek umua ambo kini ko 26 labiah saketek. Ah, itulah salam perkenalan dari ambo, amak jo apak. Kok ada yang bertanya, tanyolah. Ah, tanyo ciek ustaz, tanyo ciek tuangku. Ah, tanyo amak tu, lah mini tuangku. Ah. Anyo kan kadang-kadang ustaz mudo ko, Pak, anyo mini nanyo tanyo durang dulu. Sampai kini, alhamdulillah, alun doli. Di kalau katuju di amak jo apak beko ambo, katuju dek awak ambo ndak, ambiaklah. Tapi ndak untuak amak, ndak untuak ibu, ndak untuak anak ibu. Tu beko awak mandaftar, lo daftar ciek tuangku untuak sia, untuak awak, ah, tidak bisa. Mohon maaf sebesar-besarnya. Tapi kalau lai untuak awak, lai untuak anak awak, untuak cucu awak, ndak baa doh. Yo, Mak, nah? Ah, tapi kalau main ambiak-ambiak je kan mudah tu nyo, Mak, nah. Awak katuju jo ustaz, ustaz e itam manih, mato e sipik lo bantuak urang Cino sasek. Ah, katuju dek awak kini ko ambo, ambiaklah. Kalau main ambiak-ambiak je kan mudahnyo dak. Kalau di Padang Pariaman nan tuangku ko pakai uang ilang, alias pakai uang japuik. Tu kapatang ado kawan ambo bawa urang rumah, ha, uang ilangnyo tu 35 juta. Ado lo kapatang ciek lai, Pak, yaitunyo 15 juta. Tapi kalau nan ambo kecek buya ambo ndak paralu pakai-pakai uang ilang. Kecek Buya ambo sewaktu itu, kok ingin ibu bapak jo anak murid ambo, mako di siko ko ndak paralu pakai-pakai wang ilang, ndak paralu pakai-pakai wang japuik. Tu baa nyo, Buya? Ah, nan kecek Buya ko tadi, sadakah je lah labiahan gak 50 juta. Lah tu. Ndak banyak-banyak nah, doh. Tu lah awak samo awak tu. Alah, itulah dulu segelintir salam perkenalan dari ambo, amak jo apak. Ibaraik oto, oto ka barangkek lai. Nan maduduak nan tempang-tempang, nan ma nan makuak-akuak tangguang, kok takuaik di ambo gas ek beko, talantuang kapalo ibu bapak, kini nyalangan incek mato awak dulu. Lah nyalang? Lah nyalang. Sabab mangaji jo ambo ndak do payah doh, ibu bapak. Baa ndak payahnyo kecek tuangku? Nan ma nan ka duduak, duduaklah. Nan ma nan ka basanda, basandalah. Nan ma nan ka maunjuak, maunjuaklah. Nan ma nan ka tagak, tagaklah. Nan ma nan ka maotak, maotaklah. Nan ma nan ka lalok, laloklah. Tapi pasan ambo ciek, kawan jan dibaok, awak je lalok surang. Lalok je awak surang, kawan jan dibaok. Pasan ambo ka ibu bapak, nan ma kawan awak nan lalok, awak jago. Tolong bisiakan ka talingo kawan awak nan lalok tu, ambo tunjuakan doa e pado kini malam. Pi jan tunjuak-tunjuak lo ka urang. A doa e tu, tuangku, kok ado kawan awak nan lalok, doa e caro e maamalkannyo adolah latakan tangan awak dumpun talingo e, atau dumpun turiak e, latakan tangan awak tu ancak-ancak mulai doa ko tadi dibaco, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Lai dapek dah, Mak, tu? Oh, lai, baco beko tu. Kok ado kawan awak nan lalok. Pi sakali-sakali je baco, jan acok bana tu beko tiok sabanta, "Innalillahi, innalillahi." Mangamuak lo beko. Dek a lo lah uni ko, ko awak lun mati doh lah, innalillah, nan nyo bayo nak salam maik lo uni ko, ko doh kaja. Sekali-sekali saja mambaco e. Yo, Mak. Nan ma nan ka pulang? Beko lah. Samo awak pulang beko, jauah-jauah ambo datang kamari tu awak min pulang je. Samo kito pulang beko. Sampai jam bara talok di ibu bapak kini ko mangaji ko? Lai talok dek awak mangaji sampai jam 10? Lai talok dek ibu bapak manunggu sampai jam 12? Ah, tunggulah, ambo pulang lai. Iyo kan manunggunyo, Pak. Anak ndak mangaji doh, manunggu. Alo salahnyo. Kan iyo ndak? Jadi di dalam wirid pengajian ko, ibu bapak, baiak kini ko acara Maulid Nabi, maupun Isra Mi'raj, maupun kini ko memperingati tahun baru Islam, urang ndak lapeh kini ko mendengarkan wirid pengajian ko, pasti batamu dek awak panyakik nan tigo ko. Ma panyakik nan tigo tu, tuangku? Nan partamo, ado urang ko mangaji bantuak ikan sehat. Baa bantuak ikan sehat ko, tuangku? Tanak nasi, uwok lado, tunggu sabanta supayo ndak nyo masak. Danga kaji rangkuah ka dado, tibo di dado kito pareso sia nan diri awak. Satitiak jadikan ka lauik, sakapa jadikan ka gunuang, bulek buliah digolongkan, picak buliah dilayangkan, ko nan banamo ikan sehat, ibu jo bapak. Ikan a namonyo tu? Ikan salam aja, Bu. Ikan sehat. Yang kaduo, ado lo urang ko mangaji bantuak ikan kanai bius. Baa bantuak ikan kanai bius, tuangku? Nan muluik lai tangango, tetapi makan ndak talok doh. Nan kecek tuangku di muko ko aia matonyo nan maintiak-intiak kalua mamikiakan iduik nan ka mati. Kiro aia liuanyo nan lah bapetai-petai turun. Ko kanai bius ikannyo ko, Bu. Kanai bius ikannyo ko, Pak. Ikan a namo e? Ikan kanai bius. Yang katigo adolah urang ko mangaji bantuak ikan mati. Baa bantuak ikan mati ko, Tuanku, nan angguak lai kuaik? Nan ati guru, nan ati buya di muko lah sanang, kok kaji buya nan nyo angguakan. Kiro e, dek makuak makonyo maangguak-angguak. Kok jo akuak kaji didanga, baa amak jo apak, baralek urang di Pinaga. Rami dek anak urang Simpang Tigo, mandanga kaji pantang tingga, nan parangai takah tu juo. Ado urang awak tu? Oh, lai, ma nyo, cubo tunjuak tangan. Tapi lai. Atau baralek urang di Sintoga, rami dek anak urang Simpang Tigo, mandanga kaji pantang tingga, nan parangai tambah cilako. Ado tu? Waduh, ya. Jujur aja lah, Mak. Sabab mangaji ko tidak ada dusta di antara kita. Kan yo ndak? Ah, nyo pasti ado tu. Ah, piliahlah di ibu bapak beko, ikan kanai bius, atau ikan sehat, atau ikan mati, atau ikan sehat, ikan kanai bius, ataupun ikan mati. Tu kembali kepada diri kito masing-masing. Kan yo ndak? Ah, sabab kalau awak mangaji ko, Mak, godaan banyak ko. Sabab sabalum datang kamari ko, Mak, lah barbagai macam setan ubilih nan manggoda awak ko, Mak. Sampai-sampai kini ko ibilihnyo, Mak, minta ampun. Mulai dari ketua ibilih sampai ka anak buah ibilih. Ah, mulai dari ketua sampai kini ko ka anak buah e. Jadi kalau amak jo apak nan datang kamari ko, ko urang nan lah berhasil malawan ketua kini ko jo anak buah e. Tingga ciek bana nyo lai, awak lah tibo di siko, nan awak ka awak lawan adolah tingga bana kini ko Datuak Ibilih nan tingga lai. Baa kok sampai Datuak Ibilih kecek Tuanku, ko nan sabana manggoda awak ko. Ah, nan kecek ketua ka Datuak Ibilih, karajonyo manakan ubun-ubun awak tu. Ah, nan kecek ketua Ibilih ka Datuak Ibilih, "Tuak," keceknyo. "Takan tuak," keceknyo. "Tuak, takan tuak, tuak, takan tuak," kecek. Ah, tu mako takan tuak, takan tuak awak. Ah, dirasokan je lah dek amak jo apak lah tibo datuak itu ka makai awak. Kalau lah tibo, ah, tu datuak itu bana nan tibo tu, Mak. Iyo, Mak. Ayo, alah. Ah, jadi, bismillahirrahmanirrahim. Kato Imam Al-Ghazali, amak jo apak, di dalam kitab Ihya Ulumuddin, masa yang paling lama itu adalah masa yang telah berlalu. Tidak akan pernah terulang lagi untuk selamanya. Tapi masa yang paling dekat itu adolah kematian. Sampai kini amak jo apak ndak jaleh di kito bilo kito ka mati. A yang dikatokan dengan masa yang paling lama itu adalah masa yang telah berlalu, Tuanku. Contohnyo, kito hadir pado kini malam ko, Mak, melaksanakan wirid pengajian, melaksanakan maulid Nabi di rumah gadang ko. Mako kini ko, Mak, yang kito lakukan kini ko, Mak, ko ndak akan pernah terulang-ulang lagi untuk selamanya doh, Mak. Baa kok ndak taulang kecek Tuanku, taun bisuak kan ado juo maulid Nabi baru kami adakan di rumah gadang ko, ado juo lai baru tu, Tuanku. Iyo ado, Mak. Tetapi yang hadir pado kini malam ko, Mak, jo hadir taun bisuak tu babeda fadilah yang Allah berikan tu, Mak. Jadi bauntuanglah Mak jo Apak yang hadir pado kini malam, awak nan nyo piliah di Tuhan. Tando baa Tuhan tu, Tuanku? Tando sayang Tuhan ka mangkeh awak. Yo, Mak, baa kok sampai sayang Tuhan ka mangkeh awak tu, Tuanku? Tando ndak buliah di Tuhan awak masuak ka dalam narako. Tu kama masuak awak nak e tu, Tuanku? Masuak awak andaknyo ko dapek ka dalam sarugo. Kan iyo ndak? Ibu jo apak kini ko kama rencana awak? Masuak ka dalam sarugo, apo ko masuak ka dalam narako? Masuak ka dalam sarugo. Ndak ado awak kini ko baniaik singgah di narako gak sabanta doh. Indak, singgah gak 2 ari je dalam narako baa nyo? Ado niaik awak? Atau kini ko sahari je lah awak samo awak? Ado? Indak. Tu baa awak andaknyo, langsuang awak andaknyo masuak ka dalam sarugo? Maninggan sumbayang lai ado? Ado? Ado, cak tu. Nah, pokok masuak ka sarugo dulu tu, angku, pakaro sumbayang dak sumbayang tu, ancik dulu, beko lah tu. Alah amuah gati tu. Ah, ko lapa lah, nah urang. Lai ado amak mancaliak anak amak didikan subuh? Lai, a lagunyo ko iyo dah. Siapa ingin ke surga, pintu selalu terbuka. Siapa ingin ke surga, pintu selalu terbuka. Tak mudah dimiliki, hanya tuk orang suci. Carilah pintu surga dengan amal sendiri. Jo amal surang-surang manampuah jalan ka sarugo ko, Mak. Iyo, Mak. Lai amuah awak kini ko manompang jo kawan awak masuak sarugo tu? Indak bisa doh, Mak, mancari amal surang-surang, Mak, mangamehan untuang surang-surang, Mak. Tu makonyo, usahokanlah. Usahokan diri awak ko tadi untuak manggali ilmu atau kini ko mangaji. A kemuliaan malam Maulid Nabi tu, Tuanku? Baa ko sampai kito peringati bana Maulid Nabi tu, Tuanku? Di dalam yaitunyo kitab Amak jo Apak, di dalam kitab Awasis Sarawani ala Tuhfatil Muhtaj, Asya Al-Imam Ibnu Hajar Al-Haitami, Syarah Minhajut Talibin Al-Imam An-Nawawi, di dalam kitab itu diterangkan, ibu jo bapak. A bunyinyo, "Inna afdalal lailati lailatul maulidis syarif, summa lailatul qadri, summa lailatul jum'ati, summa lailatul isra'i." Sesungguhnya malam yang paling mulia, sesungguhnya malam yang paling utama itu adalah malam Maulid Nabi, kemudian baru malam Lailatul Qadar, kemudian baru malam Jumat, kemudian baru malam Isra. Baa ko sampai mulia bana malam kelahiran Nabi tu, Tuanku, sedangkan malam Lailatul Qadar Allah sudah jelaskan di dalam Al-Quran. Diterangkan dalam Al-Quran, Amak jo Apak, dalam surah Al-Qadar, yaitunyo, "Lailatul Qadri khairum min alfi syahr." Malam Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan. Kan iyo, Mak, dah? Lai ado badapek dek awak ayat tu, tu. Malam Qadar itu labiah baiak, labiah elok, labiah rancak, labiah mulia daripado 1000 bulan. Bara 1000 bulan ko, Tuanku? Yaitunyo labiah dan kurang 82 tahun. Lai ado umua Amak jo Apak nan 82 tahun? Salamo 82 tahun tu kito baribadah, Mak, mangarajokan suruah, mantian taga, maingek Rasul, manyambah Allah, mako alun ka dapek bandiangannyo doh lai jo malam Lailatul Qadar tu, Mak. Tetapi baa ko sampai mulia bana malam kelahiran Nabi Muhammad tu, Tuanku? Dijawab oleh Syekh Nurussalam di dalam kitabnya Al-Mawahid Al-Laduniyah. Ada tiga, Amak jo Apak, mako mulia malam kelahiran Nabi ketimbang malam Lailatul Qadar. Yang pertama, ibu jo bapak, yaitunyo malam Lailatul Qadar, turunnya Al-Quran. Sedangkan malam Maulid Nabi, lahirnya Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, Mak? "Laulaka, laulaka ya Muhammad ma khalaqtul alam." Jikalau bukan dek karano Angkau, wahai Muhammad, dak ka ambo jadikan alam ko doh, kato Allah dalam hadis qudsi. A nan dikatokan dengan alam ko, Tuanku, banyak. Kito ko alam ko, Mak. Malaikat, jin tu alam, itu akan musnah. Bumi ko alam ko, Mak. Baiak danau maupun lauik itu adolah alam, itu akan binasa, Mak, kecuali itunyo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setelah itu, malam, yaitunyo malam Lailatul Qadar, turunnya para malaikat. Malam Lailatul Qadar, anugerah Allah untuk Nabi Muhammad, sedangkan malam Maulid Nabi, ya, Pak? Sedangkan malam Maulid Nabi, orang yang dianugerahkan tu bana nan lahia ka ateh permukaan bumi, Amak jo Apak. Sia tadi, Pak? Orang yang dilahirkan tu bana, yang lahir ke atas permukaan bumi, orang yang dianugerahkan tu bana. Siapa lagi kalau tidak, yaitunyo Nabi kito, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Andaikan amak jo apak tahu, andaikan kini ko kito pahami, kalau ndak ado kini ko malam Maulid Nabi, tidak akan terjadi malam Lailatul Qadar. Takah tu bana malam kalahiran Nabi Muhammad ko, amak jo apak. Yang katigo adolah malam Lailatul Qadar, rahmat Allah untuk umat Nabi Muhammad. Sedangkan kini ko malam Maulid Nabi, rahmat Allah bagi sekalian alam. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Kami utus engkau, ya Muhammad, kecuali rahmat bagi sekalian alam. Ya, Mak? Dengan lahirnyo Nabi kito, Nabi Muhammad, amak jo apak, mangko diangkeklah derajat kaum ibu-ibu ko. Sabananyo kito, Bu, kito dahulu samaso Nabi Muhammad alun lahia, derajat kito ko, ibu-ibu, sangaiklah randah. Labiah baharago kacang abuih lai, Bu, daripado ibu-ibu. Tetapi kini ko dek lahirnyo Nabi Muhammad, mangko diangkeklah darajat kaum ibu-ibu ko, ah. Kan iyo ndak? Ah, tu kemuliaan Nabi Muhammad. Ah, ko bedanyo malam kalahiran Nabi jo malam Lailatul Qadar. Mudah-mudahan amak jo apak yang hadir pado kini malam, dapek di kito hikmah atau kini ko fadilah kito memperingati malam Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko. Kan iyo ndak? Jadi, a yang harus kito persiapkan, tuanku, a yang harus kito pahami, a yang harus kito amalkan, yang harus kito amalkan di dalam hidup dan kehidupan awak adolah sesuai dengan ayat nan ambo baco tadi dalam surah Al-Ahzab ayat 21. Lai dapek dek amak ayatnyo tu? Mak, amak lah takantuak aja ya. Pulang awak lai. Lah, dalam surah Al-Ahzab ayat 21. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Demi sungguh ada pada diri Rasulullah itu suri tauladan yang baik atau contoh teladan yang baik bagi orang yang mengharapkan rahmat Allah dan kedatangan hari yang akhir, dan kini ko yang banyak atau yang selalu mengingat kini memperbanyak zikir. Ako kaji kito nan sapotong ayat ko, Mak, dalam surah Al-Ahzab ayat 21. Yo, Mak, sudah nan sapotong ayat ko pulang awak lai. Ko nan ma nan ka pulang, pulang lai. Yo, Mak. Lah, yang pertama adolah kito mancontoh akhlak Nabi Muhammad, contoh taladan yang baik. Ko ado amak punyo anak atau punyo cucu, lahia cucu awak perempuan, agiahlah namonyo uswatun hasanah. Cak tu. A maknanyo tu, tuanku, contoh teladan yang baik. Ka manjadi contohnyo durang nanti mak lah gadang. Ka manjadi taladannyo durang nanti apabilo nyo lah gadang. Kan iyo model tu ndak? Ah, kito contoh akhlak Nabi Muhammad. Sebelum kito mencontohi akhlak Nabi Muhammad ko, mak, baa bana nan Nabi Muhammad ko dulu sebelum kini ko dilahirkan ke atas permukaan bumi. Sewakatu Nabi Muhammad lahia, yaitunyo dalam kandungan amak jo apak, yaitunyo di kandungan, dalam kandungan Siti Aminah, kito caliak dalam, yaitunyo kitab Sarafal Anam. Hamalathu ummuhu Aminah, falam tajid li hamlihi alaman wala siqala. Ketika Aminah hamil, ketika Aminah manganduang, dak ado marasoan barek, dan dak ado marasoan sakik. Ah, dak ado Siti Aminah marasoan barek dan sakik no, Mak. Kalau amak sawakatu manganduang, lai ado maraso sakik? Marasoan kini ko banyak kandak, lai ado? Lai. Oh, ndak dapek ka dibaco doh, ndak? Kadang kini ko manganduang kanduangan sabulan, 2 bulan, 3 bulan, ndak tangguang kini ko kandaknyo ka ayah anak e doh, ka uda e. Ni keceknyo ka udanyo, "Da, tolonglah cari di uda kini ko kuini bilah," kecek. Ari lah tangah malam, wak. Alah jam 12 malam, a nan kecek uda ko, "Kama ka ambo cari, Diak, cari aja lah ka parak sabalah tu, Da. Kok ado gai kuini urang di situ tu, tolonglah panjek di uda." Dek udanyo ko dek paibo lo, anyo panjek lah kuini ko. A nan keceknyo, "Da, sabalum uda kini ko mamanjek kuini, lah tibo uda beko di puncak, lah tibo buya, kini ko uda di ateh, jan ambiak lo kuini ko jo tangan uda. Tu juo diambiaknyo jo muncuang uda." Alah diambiaknyo lo di udanyo jo muncuangnyo kuini ko. "Tolong baok turun jo muncuang-muncuang tu, Da," keceknyo. "Jan jo tangan lo baok turun." Dibaoknyo turun jo muncuang. Kan manyuruah awak manganyo namo tu, Pak, ndak? Kan nak manjadi baru awak disuruahnyo tu, Pak. Kadang kini ko banyak kandaknyo bagai. Anyo ngidam. Kadang di ma nyo bai mancuci kini ko di tapi aia, raso ka lamak lo sabun tombak ko, dimakannyo lo sabun ko, abih lo sakarek. Pai lo kini ko ka tungku, dek lamak masak kini ko di tungku, raso ka lamak lo abu dapua ko, makan lo abu dapua ko. Akhirnyo tamakan dinyo abu dapua ko, kironyo ndak abu dapua nan tamakan dek doh, kiro icik kuciang kiro. Ko nasib kito mangidam tu dak? Tapi Siti Aminah ndak ado takah tu doh, mak jo apak. Marasoan barek ndak ado, marasoan sakik tidak ado. Baa kok sampai takah tu, nan paruik Siti Aminah ko ndak ado lo gadang doh, mak. Kalau awak manganduang sabulan, 2 bulan, lah mulai gadang, sampai 9 bulan, batambah yo gadang, yo ndak? Tetapi nan Siti Aminah ndak ado takah tu doh, mak. Baa kok sampai takah tu, tuanku? Nan nyo kanduang adolah nur atau cahaya. Kalau awak ko, mak, nan awak kanduang, mako gadang tu paruik awak, nan awak kanduang adolah limbago Adam namo e. A namo e? Limbago Adam. Jadi, sawaktu itu nan Nabi Muhammad ko, amak jo apak, lahir ka atas permukaan bumi, tapeknyo hari Senin patang malam Ahad, yaitunyo hari Minggu, lahirnyo hari ka Senin, hari Senin, patang Ahad malam Isnin. Patang Minggu, malam Senin. Bilo lahia tu? Tapeknyo menjelang waktu subuah masuak. Sakiro-kiro jam 4 subuah lah, mak. Menjelang waktu subuah masuak. Tu makonyo sapakaik kini ko ulama, mak, doa nan paliang mustajab tu adolah, doa nan paliang makbul tu adolah di sepertiga malam. Jadi, kalau ado amak jo apak mandoa, usahokan mandoa di sepertiga malam tu, deh. Kok ado doa awak salamo ko alun dikabuanyo di Tuhan lai, jan bosan-bosan mandoa. Ko kadang ado lo urang tu, "Mak, mandoa lah, Mak, Mak." Nan kecek, doa kapatang se alun mukabua lai doh tuanku. Tu kan mandoa lo cek lai. Ndak paralu dek awak tu doh, tu ko awak baik kini ko lah acok bana mandoa, nan mandoa taruih. Jan sampai putuih daripado rahmat Allah. Oh, doa awak lah 100 kali, tuanku, alun yo dikabuanyo dek Tuhan doh lai. Jan cemas kito amak jo apak, Tuhan manunggu doa awak di nan 101 kali. Oh, kini ko awak mandoa lah 1000 kali, tuanku, alun yo dikabuanyo dek Tuhan doh lai. Tuhan manunggu doa awak di nan 1001 kali. Oh, awak lah mandoa kini ko 2000 kali, tuanku, alun yo dikabuanyo dek Tuhan doh lai. Tuhan manunggu doa awak di nan 2001 kali. Yo, doa tu nan ka mungkin-mungkin sajo lah nan ka dimintak, yo ndak? Ko kadang mukonyo lah mangarunyuik, mamintak lo muko baliak mulus. Nyo bae lo bacamin ko, baa lah ko lah mangarunyuik, baa ko, alah no, baa nak ka mangarunyuik, umua lah 17 tabaliak. Kan iyo ndak? Nan ka iyo-iyo je lah mintak doa ko. Ko kadang mintak doa tumbuah gigi gai ka Tuhan, nyo ndak bagigi doh lai. "Tuhan, agiah ambo gigi, Tuhan, Tuhan, agiah ambo gigi." Gigi nan ka diagiah dek Tuhan. Yo, Mak? Nan ka iyo-iyo je lah nan ka kito mintak dalam berdoa ko, Mak. Nan ka kito mintak sesuai dengan doa takalo sujud terakhir awak kito mintak, "Allahumma inni as'aluka husnal khatimah." Ya Allah, wafatkan hamba-Mu ini, ya Allah, dalam keadaan husnul khatimah. Jan sampai su'ul khatimah ambo maningga, Tuhan. Tu nan ka Mak mintak doa takalo kini ko badoa. Dek Mak, nan Mak mintak kini ko badoa ka Tuhan. Mintak kayo. Iyo. Kalau mintak kayo Mak ka Tuhan, tu ndak muah tu doh tu. Pakaro kini ko kayo jo bansaik, cetak nawa lah sudah di Tuhan, Mak. Nan ma nan ka kayo urang, nan ma nan ka bansaik, nan ma nan ka standar je iduiknyo lah jaleh tu. Jadi cetak nawa tu lah sudah di Tuhan. Ko nan urangnyo ko kayo suak ko. Ndak paralu banyak karajonyo, kayo yo ko. Kalau Mak pikian kini ko, Mak. Mak. Oh, Mak. Lai iduik yo, Mak, lai, wah. Ambo kalau lah mati, Mak bapulang. Kalau yang iduik jawab baru, dia bangok yo lai. Bo mano ambo ah, jan ansua-ansua dulu. Ti beko ado lo kadang urang ko mangaji, kecek ko manga, kanyo lah bansua-ansuanyo. Tu dia tanyo jadi kawannyo, "Manga mak ko, manga buk maman kaji ustad, maman kaji buya?" Dak sadar nyo sadang maman kaji buya tu kalua aia matonyo di muncuangnyo. Nyo aia mato tapi di muncuang kalua. Ah, sampai kamari aia matonyo nan di muncuang tu ah. Kiro tasintaknyo dek malu jo kawan, nyo iruik baliak. Ah, yo, Mak. Alah, tu. Sampai di ma kaji kito tadi tu, Mak? Ah, pakaro kayo. Kalau pakaro karajo nan mambuek amak jo apak kayo, cubo mak caliak kini ko tukang angkek di pasa. Lai nampak dak tukang angkek di pasa? Lai. Ah, ma nan banyak karajo tukang angkek daripado urang punyo barang ni, Mak? Banyak karajo urang tukang angkek, kan iyo ndak? Urang tukang angkek tu, Mak, paluah bisuak bakaluan kini tu, Mak. Paluah bisuak bakaluan kini. Dek baa tu, dek ingin kini ko manafkahi anak bini, baa supayo dapek razaki ko tadi balabiah. Tatapi kadar Allah Subhanahu Wa Taala lah sudah. Dak buliah sulandak padi, sulandak bilah nan babuku, dibalah-balah dalam parahu. Dak buliah kahandak ati, kahandak Allah nan balaku, lah takadia sajak dahulu. Jadi, ingin awak kini ko kayo, cubolah awak caliak kini ko tukang angkek di pasa. Banyak karajo urang tukang angkek daripado urang punyo barang. Ma nan paliang latiah karajo, eh, Mak? Latiah kini ko karajo urang tukang angkek. Ma nan sambuah pitih, eh? Ma nan banyak pitih, eh, Mak? Banyak kini ko pitih urang tukang. Ah, kalau nampak mak takantuak, eh, tu, ah. Lah lalok mak tadi, kalau lai. Ah, kalau nan malalok, lalok, eh, lah, ma nan kawan nan jago tu mah doa lah ambo ajan tadi. Ah, bisiaknyo ka talingo ancak-ancak, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Ah, tu baco. Ah, sakali-sakali, ya, Mak. Ah, tu pakaro kayo labiah banyak pitih urang punyo barang, tapi nan paliang barasai karajo urang tukang angkek. Ah, di doa yang kayo-yo sajolah, Mak. Jadi, lahirlah Nabi Muhammad ko tadi, tapeknyo manjalang subuah, dalam keadaan sujud, mengucapkan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar," dibesarkannyo Allah Subhanahu Wa Taala, langsuang yaitunyo, "Ya ummati, ya ummati, ya ummati," umaiknyo nan takana deh. Sia nan takana di Nabi Muhammad? Umat, eh. Takana dinyo itunyo umatnyo nan barado di Paninggahan di Koto Baru ko. Takana dinyo. Tuntuang masuak kini ko dapek salamaik yo andaknyo, umatnyo nan barado kini ko di Paninggahan di Koto Baru ko. Dia Muhammad salamaik. Tapi ingin awak salamaik dunia, salamaik akhirat, ayo contohlah akhlak Nabi Muhammad ko tadi. Sacaro capek sajo, Mak, kito contoh akhlak Nabi Muhammad. Ba akhlak Nabi Muhammad ko, "Bismillahirrahmanirrahim, fabima rahmatin minallahi linta lahum, walau kunta fazzan ghalizal qalbi, lanfaddu min haulik, fa'fu anhum wastaghfir lahum, wa syawirhum fil amri, fa idza azamta fatawakkal 'alallah, innallaha yuhibbul mutawakkilin." Ah, ko contoh akhlak Nabi Muhammad, ibu bapak. Yang partamo, akhlak Nabi Muhammad tu linta lahum, lemah lembut, dak do mangecek kasa-kasa do, Mak. Amak-amak jo apak di siko lai hobi mangecek kasa? Lai, dak do mangecek kasa-kasa do, Mak. Nyo agak parasaan urang, baa parasaan urang tu tadi, jan sampai tasingguang. Nyo, Mak, marpati batalua ijau jatuah ka lantai pacah balah, luko ati bukan dek pisau, tapi dek kalatiak ujuang lidah. Dek gara-gara lidah awak ko, Mak, bisa urang bacarai deh ko, Mak. Dek gara-gara muncuang awak, dek gara-gara lidah awak ko tadi, bisa urang batangka deh ko. Tu makonyo amak jo apak, bil khusus kapado ibu-ibu, jan hobi yo awak kini ko mampitnah urang lai, ndak? Ndak? Ah, kan iyo tu, ah, indak kecek. Tapi iyo tu. Jan sampai kini ko awak madu domba urang lai, ndak? Jan sampai kini ko awak cari-cari aib urang lai, ndak? Aib awak sajo nan ka dipikian. Ko kadang minantu urang sabalah ke tantu dek ndak pulang bagai. Ah, tibo di pasa, kayaknyo basobok jo kawan lamo. Ah, nan kecek kawan ko tadi. Lai dapek kaba ni, kecek sia tu. Kaba e minantu urang nan sabalah rumah awak tu ndak pulang doh lai, kecek. Patang ko anaknyo nikah baru, ah. Ah, tu ndak pulang, ah, anu tu doh lai minantu e, cek. Bako sampai ndak pulang, kan itulah kaba e mintuo ko cilako, kecek. Ah, sudah tu dek talamak-lamak mota, tibo azan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Allahu Akbar. Ana kecek kawan ko, alah tu dulu yo ni, kecek, urang lah azan nah. Ah, bisuak kito sambuang baliak, kecek. Ah, barsambung lo gunjiang ko bisuak liak. Ah, ko iyolah. Ko adolah mak nan takah tu, alah malang nah awak tu. Ya, Mak. Nyo nan hobi bagunjiang ko, Mak, kaum ibu-ibu tu hobi bagunjiang tu. Kalau kami laki-laki ndak ado bagunjiang doh. Tapi ado lo kadang-kadang ibu-ibu ko kalau ndak dapek bagunjiang tu sahari pegal-pegal badannyo. Rangkik-rangkik je badannyo ko. Tu awak tanyo ka makeh, dia bu pegal je badan tu angku ah. Bako sampai pegal, yo ndak dapek gunjiang tu doh, kecek. Jadi ka ganti ubek dek gunjiang ah. Tu baa nan katuju dek amak, yo dapek gunjiang onek enaknyo ah. Bara kali sahari biasonyo bagunjiang? 150 kali. Ah, kecek awak 150 kali, ndak bisa kurang ka 10 gitu doh. Indak, kecek. 150 kali pas. Ha, ko lah parah. Ya, Mak. Mak. Kalau ado amak di siko nan hobi bagunjiang biasonyo 150 kali sahari, dek lah mandanga kaji ungku. Ko lah jauah ungku datang, ah. Usaan beko tek agak 50, tinggaan satu lai, deh. Deh. Nyo nan ka abih langsuang nak kamuah tu doh, Pak. Ai, bisuak datang lo guru baliak di mawirik pengajian. Ah, kurang lo agak 50, tingga 50 lai. Takah tu caro mangurangan, eh. Ko kadang ndak, dek samakin tamandanga kaji, samakin batambah-tambah parangai nan buruak. Ah, ko ndak amuah takah ko doh, Mak. Sasuai dengan pantun tadi tu, baralek urang di Pinaga, rami dek anak urang Simpang Tigo mandanga kaji, pantang tingga nan parangai takah tu juo. Kalau ka takah tu juo parangai awak, hanyo manga mangaji nak. Ya, Mak? Ah, nan iyo dah, Mak. Amak lionyo iyo bana ko atau iyo indak? Nyo iyo bana ko, Mak, ah? Lah, Nabi Muhammad tu lemah lembut. Hatinyo ndak kini ko lembut, Mak. Ndak ado mangecek kasa. Cubolah, Mak, kini ko mangecek kasa jo urang, pasti urang tu ndak amuah mangecek jo awak sudah tu lai, nah. Ah, mangecek ko jo perasaan, jaga perasaan orang. Jan sampai kini ko mangecek nan ka lamak di awak sajo. Agak-agak ati urang ka tasingguang. Ko kadang ibadahnyo santiang, sumbayang rajin, bazikin rajin. Ah, tatapi kini ko, ah, ndak nyo jaga kini ko baa perasaan urang ko tadi, ndak supayo kini ko ndak ka tasingguang. Tasingguang jo urang ko deh. Pia dulu urang ko, Mak, lah mangecek mako maloyo kalang urang deh. Sabalunnyo mangecek ndak ado maloyo kalang urang doh. Ado ndak? Lah mangecek mako sakik ati urang deh. Sabalunnyo mangecek ndak ado sakik ati urang deh doh. Lah rancak kadang-kadang kecek ko tadi, tapi ati urang sakik deh. Ako lah malang nak kito ko, Mak, jadi manusia. Ko ado nan takah ko urang e, ko nan mati kuci e dapek deh ko. Mantiko namo e? Mantiko ciek namo e. Pi kada dulu urang ko, lah caruik je kalua di muncuang e, lah manyumpah-nyumpahnyo ka urang, tapi ati urang ndak ado sakik deh doh, Mak. Ah, ko nan sabana mujua na urang ko, Mak. Ko nan mantiko bungo dapek deh ko. Mantiko namo e? Mantiko bungo. Dipiliah je lah dek Mak, mantiko ciek, mantiko bungo. Ah, mantiko bungo. Lintalahum, lemah lembut. Dak ado mangecek kasa-kasa. Ako Nabi Muhammad. Setelah tu Nabi Muhammad ko suka memaafkan dan suka lo minta maaf. Amak jo apak di siko kan lai hobi lo awak bermaaf-maafkan tu nah. Ado di siko ko nan mamutuih tali silaturahmi. Ah? La yadkhulul jannata man qati'a, yakni qati'ur rahim. Tidak akan masuk surga orang yang sering memutuskan tali silaturahim. Ndak ado di kito dapek baun sarugo doh, Mak. Jaleh baun sarugo. Mancaliak sarugo je ndak dapek dek awak doh, kalau urang nan mamutuihkan tali silaturahmi ko. Kadang dulu urang ko minta maaf amuah, tapi memaafkan urang ndak amuah doh. Anak kecek inyo ndak ka awak maaf-maafan doh, Tuanku, baa nyo lah mamutiah tulang awak bisuak dalam kubua, nan inyo ndak ka awak maaf-maafan. Ah, ko lah parah nah kito ko, Mak, kalau lah mamutiah tulang awak dalam kubua, ndak iyo ka awak maafan doh. Ah, ko parah. Yo, Mak, nah. Ah, suka bermaaf-maafan. Setelah tu, suka lo Nabi Muhammad kini ko minta ampun kapado Allah. Jadi, kok ado amak kini ko badoso, ado punyo kesalahan, capek-capek awak minta ampun kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan iyo nah? Ah, tu bermusawarah awak kini ko, ah, yang kito karajokan, selalu kito bermusawarah. Setelah tu, itunyo sifat Nabi Muhammad ko adolah, Banyak-banyak kini ko awak bermusyawarah, a yang kito karajokan kito bermusyawarah. Wa dzakarallaha katsira, dan banyak-banyak kini ko kito berzikir kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ko yaitunyo, laqad kana lakum fi Rasulil uswatun hasanah. Bagi orang yang mengharapkan rahmat Allah dan kedatangan hari yang akhir. Ko kedatangan hari yang akhir, Mak. Kito lah di pengujung-ujung zaman kini iduik ko, Mak. Lah banyak panyakik nan tibo kini ko, Mak. Yo, Mak. Mak. Lah lalok, Mak. Nan ma nan lalok jago lai. Ha, lah. Ko yaitunyo kito di pengujung zaman kini ko iduik. Baa kok sampai takah tu kecek tuanku, lah banyak panyakik remaja dan remaji, pemuda dan pemudi kini ko di akhir zaman, Mak. A panyakiknyo tu, tuanku? Nan partamo ado banamo panyakik jiltis, ado banamo panyakik jilpis, ado banamo panyakik jilpus. Lai tantu dek Mak tu. A nan jiltis tu, tuanku, jilbab nampak betis. Lai nyo pakai jilbab, tapi batihnyo nampak-nampak nyo ka urang. Kok lai barasiah lo batihnyo, ndak baa doh, ko batihnyo bantuak batang sawit lo. Itam banyak paku, eh. A nan dikatokan dengan jilpis, Mak, jilbab pakai lepis, di ateh musajik, di bawah gareja. Ado lo banamo panyakik ciek lai jilpus. A nan jilpus tu, tuanku, jilbab nampak pusek. Manga pusek awak, awak cogok-cogokan ka urang, Mak. Urang punyo pusek lo sarolahannyo. Go puseknyo nan dicogok-cogoknyo ka urang, nyo bae ka tampek urang tukang ojek, dijuanyo 3.000, 3.000, 3.000 kecek. Kiro dek tukang ojek ko lah lamak lah mancaliak pusek ko tadi. Dek mambaok onda sadang talamak mancaliak pusek, karenyo balantak tukang ojek ko tadi. Langsuang tambuang tukang ojek ko. A nan kecek tukang ojek, "Pusek, Pak," kecek. Langsuang dek gara-gara mati balantak, kini urang tukang ojek dek gara-gara mancaliak pusek. Jan jogok-jogok dah pusek tu bisuak lai, Mak, dah. Ha, kan indak tu lah, berarti iyo tu. Ko panyakik zaman kini. Wak lah di pengujung zaman. Caliak lah, Mak, kini banyak terjadi kini ko peristiwa di Sumatera Barat ko. Di Sumatera Barat ko lah banyak kini ko peristiwa, Mak. Bahkan kini ko erupsi Gunuang Marapi, Mak, ndak anti-anti doh, Mak. Lai ado Mak mancaliak Gunuang Marapi malatuih? Baa nampak dek awak? Banyak abu kapundannyo ndak? Banyak abu vulkaniknyo ndak? Lai sampai abu kapundan, abu vulkaniknyo kamari? Alhamdulillah. Baa kok sampai alhamdulillah kecek tuanku, kalau indak kampuang ambo je nan kanai ciek doh. Kampuang awak lai kanai lo. Sampai-sampai kini ko, Mak, guru-guru awak mambuek pantun Gunuang Marapi ko, Mak. Mak, guru awak mambuek pantun Gunuang Marapi ko, ambo tunjuakan ka awak pantun Gunuang Marapi ko, apa-apa beko malakik tibo rumah deh. A pantun Gunuang Marapi ko, tuanku, malatuih Gunuang Marapi, hujan batu datang manimpo, asok mambubuang itam pakek. Ansua-ansua kanalah diri, salamo iduik di dunia nan ko lah bara ama tapabuek. Lah dapek dek Mak pantunnyo tu? Papa lah beko malakik tibo rumah, caro mapalnyo dalam ati jadi muncuang. Tu beko awak kalua beko dari anu ko, dari tampek mangaji ko, batanyo urang ka makai awak beko. A nan kecek urang ka makai awak, dari ma ni, malatuih Gunuang Marapi, kecek. Tu beko tibo di rumah, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," kecek uda awak. "Lambek bana ibuk baliak, malatuih Gunuang Marapi." A nan kecek uda awak, "Dek a tu lah urang rumah awak ko," cek. "Indak damam lo ko," cek. Tu rosoknyo kaniang awak dek uda awak. Alai indak angek doh. Nyo batanyo ciek lai. "Bu, bisuak kito pai karajo, pagi kito barangkek saketek, malatuih Gunuang Marapi," kecek awak. "Ah, ko lah dalang urang rumah awak ko mah," cek. "Lah damam ko mah," kecek. "Sia lo buyanyo penceramah tadi ko," cek. "Sabalum kini ko datang ka wirid pengajian, lah ancak ampere," cek. "Baa ko lah mangaji lah kencuang cek takah ko lai," cek. Jadi caro mapa tu di dalam malatuih Gunuang Marapi, hujan batu datang manimpo, asok mambubuang itam pakek. Ansua-ansua kanalah diri, salamo iduik di dunia nan ko, lah bara ama tapabuek. Lah dapek dek Amak pantun ko jo apak ko, ko lah dapek gaji awak ko mah. Kan rancak tu dah? Kan lai rancak pantun tu? Ah, tu. Jadi, kana-kana diri awak. Bagi orang yang mengharapkan rahmat Allah dan kedatangan hari yang akhir, dan banyak kini ko mengingat mengingat Allah atau kini ko mengingat kematian. Yo, Mak. Caliaklah Mak jo Apak yang hadir pado kini malam. Wah, kalau dari bantuak warna nan tibo, ko ndak ka lamo gai iduik di ateh dunia ko doh lai. Ah? Kalau dari bantuak warna nan tibo, Mak jo Apak ko ndak ka lamo gai iduik di ateh dunia ko doh lai. Ndak? Iyo rencana Mak jo Apak ko awak ka mati ko. Iyo rencana awak ka mati. Ah, patuik lah ambo caliak sajak dari tadi bantuak-bantuak urang ka mati. Iyo ka mati awak ko mah. Lah ado nampak di tuangku tandoe pado kini malam, alah, bo sabuik ande. Dicaliak kulik lah banyak nan kandua, diesek uban lah banyak manabuah, gigi lah banyak nan guguah, mato lah mulai kabua-kabua. Nan katuju makan bubua, kok duduak lah suko maunjua-unjua, kok duduak lah suko maunjua-unjua, kok duduak lah suko maunjua-unjua. Lah mango-ango pintu kubua. Lah banyak nan maunjua. Alah alun. Alah tu lah ampia-ampia tu mah. Ndak baa gai doh Mak, maunjua je lah, ndak ado gai ambo berang doh. Ado lo ambo patang tu mangaji Mak di daerah sinan ha tu, panuah urang dalam masjid tu. Jadi ambo ka mangaji doh lah maunjua je sadolah neh. Tu ambo sabuik, iyo kito ka mati ko Mak jo Pak, iyo lah banyak nan maunjua-unjua, ah, langsuang nyo katuikan kaki e. Takuik mati. Ado Amak di siko jo Apak nan takuik mati? Kok ado nan takuik mati jan iduik. Urang nan amuah mati, amuah lo iduik, amuah lo iduik, amuah lo mati. Kan awak ndak ado takuik mati, ado ndak? Oh, awak kini ko mudo baru tuangku, lamo awak ko lai. Ndak ado nan lamo kalau di malaikat, kalau di Tuhan, Mak. Kadang elok je Amak jo Apak jo kini ko nyo. Dapek je kaba bisuak pagi, main ambo kini ko ka Malalo, basobok jo jamaah nan ado di siko, batanyo ka ambo, tuangku, iyo, lai dapek kaba tuangku, ah tu, ka bai tuangku mangaji patang nak, di ma, di Paninggahan, di Koto Baru, di rumah gadang tu, iyo, lai dapek kaba tuangku, sia tu, amak nan basanda di tonggak tu lah dulu, kecek. Jan caliak lo amak tu nan basanda di tonggak tu, beko iyo lo beko. Go contoh je ko nyo, go contoh. Oh, ndak patuik doh tuangku, iyo ndak patuik. Baa ndak patuik, eh, Mak? Iyo malam tadi bagalak-galak juo jo kami baru basamo-samo. Baa ko pagi lah mati je nyo tuangku, iyo ndak patuik. Batanyo ambo ka ibu bapak ciek, patuik tu apo indak? Galak e kini, mati e bisuak pagi, patuik tu apo indak? Boleh-boleh saja tu nyo tu. Nyo nan indak boleh-boleh saja, nan indak patuik tu baa awak mati e tadi pagi, nampaknyo malam kini basanda-sanda di tonggak bagalak-galak jo awak. Ah, tu indak patuik tu dah tu. Ambo nah lah ndak lo talok di ambo mangaji tu dah tu, antu ka diagiah caramah. Ah, dia lah indak gai. Kan iyo nah? Ndak dapek di kito mati tu, Mak. Ndak dapek di kito bilo ajal kito sampai ko, maso nan paliang dakek, kato Imam Al-Ghazali. Masa yang paling dekat itu adalah masa kematian. Yo, Mak? Mumbang jatuah, kalapo jatuah. Hari patang mantari turun awan, ibaraik merah sago malam nan tidak lamo lai. Nyampang tibo saruan Allah, aja sampai capek paminto, umua lah tibo di jangkauan. Tabuah di gua tigo-tigo, badan baganjua baliak pulang ka tampek asa mulo jadi. Suruik ka tanah nan sabingkah ibu bapak, badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, cukuik satanggi aia bungo. Bararak tandu ka surau, tibo di surau dibujuakan mairiang sumbayang ampek takabia. Kini manuju ka pusaro amak jo apak, iyo ka pandam pakuburan. Tagolek di liang lahat tanah sakapa bapakalang. Mairiang mado kiblat di apik papan nan sahalai. Badoro tanah panimunan tatagak mizan nan duo. Manjalek jiluang hitam doa dibaco pangabisan. Kalau lah sampai ibu jo bapak di siko, ko nasi lah manjadi bubua ko mah. Ndak bisa dikambalikan manjadi nasi doh lai. Lai bisa nasi nan manjadi bubua tu dikambalikan manjadi nasi baliak? Lai bisa, tapi ndak manjadi nasi doh, lai gaca, lai manjadi bubua, lai. Kito caliak dalam surek Sajadah, amak jo apak. Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Wahai Tuhan kami, absarna, lah maliek kami, Tuhan, kok azab dalam narako lah nampak di mato kapalo ambo, Tuhan. Wa sami'na, lah mandanga pulo kami, Tuhan, kok pakiak mayik nan ado dalam narako lah tadanga pulo di kami, Tuhan. Farji'na, absarna wa sami'na farji'na, mako kambalikanlah ambo baliak, Tuhan, ka ateh dunia. Na'mal sholihan, kami baramal yang soleh lai, Tuhan. Andaikan kini ko ado mamperingati Maulid Nabi, yaitunyo di rumah gadang Paninggahan Koto Baru, ambo sato lai, Tuhan. Kok ndak ado bana urang wirik pangajian, ambo je surang wirik lai, Tuhan. Iyo nan kecek mayik ko manyasa. Piya nan ka disasali, sasal dahulu pandapatan, sasal kamudian ndak do baguno doh lai. Ko manyasa na awak, kok kini ko nan ndak yo awak ka bawirik, nan ndak yo awak ka mangaji, kalau lah mati tu awak diiduiknyo di Tuhan, bantuak ndak bantuak urang tu doh lai, Mak. Kalau lai awak ka ateh dunia baliak, badan awak ndak badan urang tu doh lai, Mak. Badan awak lah babu, kaki lah am, kalau lah babulu kaki, lah babulu badan awak, lampek kaki awak, lai urang yo bantuak awak lai tu. Lai amuah yo awak datang kamari lai. Manga datang kamari, bajalan jo awak di pintu sinan, langsuang digadonyo urang jo batu tu mah, ndak? Ah, ko nasib awak. Inna muqinun. Sasungguahnyo kami lah sabana yakin, Tuhan. Ko yakin bana awak, Mak, nasi lah manjadi bubua, ndak bisa kini ko dikambalikan manjadi nasi. Jadi, a yang harus kito persiapkan, Tuanku? Yang harus kito persiapkan sacaro capek sajo, Amak jo Apak, ado pesan alam kubur tujuah. Ingin awak salamaik nanti di alam kubur, tolong karajokan nan tujuah ko. Yang partamo, pesan alam kubur, saya ini tempat yang sempit, maka lapangkanlah saya dengan menjalin tali silaturahmi. Tali silaturahmi awak tolong parek. Antaro kito baradiak kakak, antaro kito baipa babisan, antaro kito badunsanak, tolong awak kini ko bakasapoan, jan sampai awak dandam bakasumaik kini ko. Yang kaduo, pesan dalam kubur, saya ini tempat yang gelap, mako sinarilah saya dengan melaksanakan solat tahajud. Yang katigo, pesan dalam kubur, saya ini tempat yang sempit, maka yang akan menyakitimu, yang akan menghancurkan tulang belulangmu, mako jagolah sumbayang yang lima waktu sehari semalam ko ah. Jadi tolonglah dek Amak kini ko jago sumbayang limo wakatu sehari samalam deh. Bara rakaat sumbayang sehari samalam dek Amak yang wajib kito karajokan? Ado 17. Sumbayang zuhur bara rakaat? Ampek. Sumbayang asar bara rakaat? Ampek tambah ampek, salapan. Mambukak pintu sarugo nan lapan tingkek sumbayang magrib, tigo sumbayang isya, ampek, tigo tambah ampek, tujuah. Manutuik pintu narako nan tujuah tingkek sumbayang subuah, duo. Ciek pangampunan doso siang, ciek lai pangampunan doso malam. Jadi, nan ma rencana nan ka Amak jo Apak tinggaan? Dak ado doh. Sumbayang itu 17 rakaat sehari semalam yang wajib kito kerjakan, diambiakkan daripado anggoto batang tubuah awak. Sumbayang zuhur bara rakaat? Ampek, dua mata, dua telinga. Sumbayang asar bara rakaat? Empat, dua tangan, dua bahu. Sumbayang asar, ulang baliak, sumbayang zuhur bara rakaat? Ampek, dua tangan, dua bahu. Sumbayang asar, empat, dua mata, dua telinga. Sumbayang magrib, tiga, dua lubang idung, satu lubang muncuang. Ado ndak baiduang lai ndak? Nan ma ndak baiduang niang aja lah. Sumbayang isya bara rakaat? Ampek, dua batis, dua paha. Sumbayang subuah, duo, ciek angok ka ateh, ciek lai angok ka bawah. Kok ka bawah je angok awak, ndak muah ka ateh-ateh, baa gati. Ka bawah je takah awak, ndak muah ka ateh-ateh lai. Atau ka ateh je angok awak, aniang je lai. Jadi, kalau ado amak jo apak nan panyasak-panyasak angok tu, tolong perbaiki solat subuh. Baa kok sampai ndak buliah maninggaan sumbayang, Tuanku? Dek karano kalakuan sumbayang tu ado ampek, tagak, rukuak, sujuik, duduak. Kan iyo ndak? Tagak awak kini ko, ha. Tagak, rukuak, sujuik, duduak. Tu kalakuan di dalam sumbayang. Iyo, Mak? Ah, kalakuan dalam sumbayang tadi? Tagak. Iyo, Pak? Rukuak. Sudah rukuak, sujuik. Sudah sujuik, duduak. Tu kalakuan dalam sumbayang, Pak. Kalakuan dalam sumbayang. Ado ampek. Mangko ampek diambilkan daripado anggota, yaitunyo asal kajadian batang tubuah awak. Ma asal kajadian batang tubuah kito, amak jo apak? Api, angin, aia, tanah. Api sakalian darah daripado kito, tampek nyatonyo sipaik Allah nan banamo Azim, kebesaran makna e. Angin sakalian tulang, angin sakalian urek daripado kito, tampek nyatonyo sipaik Allah nan banamo Qawiyun, kekuatan makna e. Aia sakalian tulang daripado kito, tampek nyatonyo sipaik Allah nan banamo Muhyun, menghidupkan makna e. Tanah, kulik dan dagiang daripado kito, tampek nyatonyo sipaik Allah nan banamo Hakim, kokoh makna e. Di ampek asal kajadian batang tubuah awak, ampek kalakuan dalam sumbayang, ampek lo kini ko amak jo apak hakikaiknyo. Wujud, ilmu, nur, syuhud. Wujud, ilmu, nur, syuhud. Ampek lo kini ko amak jo apak, di Allah Subhanahu wa Taala, malaikat yang terkenal, Jibril, Mikail, Israfil, Izrail. Ampek lo kini ko amak jo apak sahabat Nabi yang terkenal, Abu Bakar, Umar, Usman, Ali. Ampek pulo sahabat di kito nan laki-laki, Pak. Kudus, Kidam, Kampas, Marzak. Ampek pulo sahabat di kito yang perempuan, ibu-ibu, Khadijah, Aisyah, Maimunah, Salamah. Kok mandangai badan awak atau kini ko sakik badan awak, ampek lo ramuan e, cikumpai, cikarau, sitawa, sidingin. Jadi banyak nan ampek tu, makonyo sumbayang tu ndak bisa ditingga, ndak ado carito untuak maningganyo, amak jo apak. Yo, Mak? Ah, tu mako mulai dari kini kito karajoan sumbayang, kalau lah tuo awak mulai sumbayang, lah banyak nan sakik-sakik. Yo, Mak? Yo, Pak? Elok sumbayang samaso kini, sabalum guyah lutuik jo kaki. Sumbayang itu ringan sakali, indak sabarek mamikua goni. Kalau lah tuo mulai sumbayang, lutuik lah guyah, pinggang lah tagang. Dibaok rukuak raso ka takongkang, dibaok sujuik namuah tunggang langgang. Yo, Mak? Ah, tu nasib kalau lah tuo mulai sumbayang. Tu mako dari kini kito karjakan solat, mudah-mudahan lapang kuburan kito nanti. Jadi, alhamdulillah, lah labiah nan kurang ambo mangaji 1 jam. Ah, itulah dulu nan dapek ambo sampaikan, amak jo apak. Doakan ambo, salamaik lo ambo babaliak ka Padang Pariaman. Ah, lian ambo mandoa tu, ah. Ah, salamaik dulu umua panjang, batamu lo kito baliak di episode selanjutnya setelah pesan-pesan berikut ini. Masak satangkai tolong tuai, masak sarumpun makan sabik, boneh naiakkan karangkiang, ampo tinggakan di balerong, salah nan di ambo nan batanam, kok elok rasonyo panyampaian ambo, amak jo apak, tolong baok pulang, pi kalau buruak campakan. Baa caro manyampaan nan buruak tu, angku ambo tunjuakan caro manyampaan nan buruak. Beko tibo di umah kalian lubang ciek, alah dikali lubang ko tadi, campakan nan buruak tu ka dalam lubang, tingga nan rancak e. Oh, sudah tu, kini ko basobok lo jo ambo baliak tu, angku. Iyo, lah ambo campakan nan buruak, tapi masih ado juo kini ko nan buruak lai baru. Baa caro manyampaan e? Ambo tunjuakan ciek lai. Pulang baliak di ma lubang nan awak gali tadi. Ah, pagadang lubang tu saketek lai. Lah gadang lubang ko tadi, jo awak-awak bana masuak ka dalam lubang tu lai. Ah, insya Allah, ilang sado alah nyo tu, ibu bapak, yang benar datang daripado Allah, yang salah datang daripado ambo sandiri, ambo salaku hamba yang lemah, hamba yang dhaif. Mudah-mudahan berkah bagi ambo nan manyampaikan, berkah bagi amak jo apak yang mandanga. Ah, takah iko Allah perkumpulkan kito di dunia, basamo-samo lo nanti kito di kampuang akhirat, yaitunya di surga Jannatun Naim. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sekian dulu, mohon maaf atas segala kekurangan. Ulang, Tuanku. Ah, bakicurang galeh tadi lah panuah, nah, jan tabuang, tutuiknyo buek tu, Tuanku. Ah, tutuik jo doa. Tutuik dengan doa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد يا ذا الجلال والإكرام. وسلم، رضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. الراحمين، يا أرحم الراحمين. ارحمنا فإنك خير الراحمين، وتب علينا يا الله فإنك أنت التواب الرحيم. اللهم ارزقنا متابعة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات في البر والبحر. آمين يا الله يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. اللهم طول عمرنا وصح أجسادنا ونور قلوبنا وثبت إيماننا وحسن أعمالنا ووسع أرزاقنا وإلى الخير قربنا وعن الشر أبعدنا واقض حوائجنا في الدين والدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب الدنيا وقنا عذاب القبور وقنا عذاب يوم المحشر. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. لله يا الله، لله يا ربنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ولسيدنا وشيخنا رحمه الله بشأن الفاتحة. ورحمة الله. بسم الله. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. آمين، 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 يا الله، آمين يا رحمن، آمين يا رحيم، آمين، يا الله، آمين يا مجيب السائلين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. دوام بها سبحانك اللهم وتعالى بها السلام. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. Sekian dulu, mohon maaf atas segala kekurangan. نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. اهدنا الصراط المستقيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.